Wakhinogor Bojongnogarni bising khopjak Lephunga RD blockni bisingo Lephunga amchaini Lephunga kamio tei Rajghat o thangwi chubaikha MDC Ronald Debbarma. Bini logio manjakha block president Deepak Debbarma tei Tipra Mothani adongrok. Nukhung chukya thangwi bini sak baithangni rang baino chubai rwkha je mansak. Je drugs abuse kaisa ruk hamya, bemar hamya hinwi chini je sikla chwrairokno onek nosto khai tongo hinwi bibhinno rokomni step nahajak tongo tabuk chini haphangni hoite, ADC haphangni hoite. Chwng ADC haphang khub taratari no kaisa rehabilitation center kaisa khulukna thangwi tongo Khumulwngo. Oro chwng treatment khainai, starting khai rwnai Bubagrani leadership ni bisingtwi. Omo hoitoba tei bisi din nanglakha. Tabuk je area area o je bibhinno drugs je abuse, je drugs chanai rok je bibhinno problem khai tongmani, omoni bagwi bo bibhinno step mana hanai chwng sikla rokno. Oro jara manjak phainai ang joto sikla rokno koio, norok joto active tongbaidi. Karon ki bongni future ni bagwi chwng ma uansuknai, bongno kaham lama o chwng tunani bagwi step mana hanai. Omono phainai sal rogo chwng taisa chini ADC haphangni hoite amtwi program kami kami wise para para o thangwi bo chwng ma khailanai. Karon ki bongno chwng ma sinai, sirinai o drugs abuse ni future o tong tong khoti wngno. Tabuk khaino jara drugs nanai rok oko HIV AIDS manjakmani khub nungjak tongo. Ang nije waisa phuru Gongulungo eba Bogon Chaudhary ADC village o chwng aphuru 35 jonano test kharimani jara phainai rok. 35 jonani bisingo 30 jonano HIV manjak. Hai kheno jara drugs abuse wng tongnai, je o ruk hamya manjak tongnai, borokni maximum borokno tabuk HIV manjak. Bongno chwng kaham lama ma tubunai, HIV ni to kunu tai treatment kwrwi, tobo tabuk bibhinno rokomni bithi paijak. Bongno drugs sarinani bagwi bo chwng step manhanai bibhinno tabuk naharwi tongo, sikla rokno chwng bahai khe teibo bongno chwngsacha future khaiman, chwng bongni step naharwi tongo Bubagrani leadership ni bisingtwi. Phaini salo norok teibo khwnanai, chini amtwi program rok bibhinno kami amchai rok khlaimani rok. Tabuk chwng sub zonal wise khe sara Tripura khai tongo. O drugs abuse no twi program sub zonal wise. Ompore chwng VC wise khainai, ompore ward wise bibhinno rokomni program khaijaknai chini ADC haphangni. Omono norok sikla rokbo kisa jara social work khai tongnai, norok bwskang abo ma phainai, bongno kaham lama tongna bagwi omono ang koinai, tini aswk kok saglak, current bo kwrwi. Hwnkhe aswk jora naharlangno jotoni o thaisa thaini kok sai ang kok rwng pairwno.